بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 23-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, Ӏумдатул Ахькам чуьра цӀано яр дуьйцуш ду вай хӀинццалц, тахана мазйи юьйцур ю вай. Мазйи боху, гӀазкхийн маттахь мазок олу цунах, иза бехке меттера, хьалхара бехке меттера ара йолуш, саг меттах ваьлча, ара йолуш жидкость ю-кх иза. Иза мани яц, иза мази олу цунах, нохчийн маттахь мази олу цунах, мани иза марзо эцча ара йолуш ерг ю, амма мази иза меттах ваьлча ара йолуш ерг ю боьрша сагана. ТӀаккха и цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Ӏелигара хьадис ду хӀара, رضي الله عنه، كنت رجلا مذاء бах цо. Ша и мази чӀогӀа йолура шен бах Ӏело, رضي الله عنه. И мази чӀогӀа йолура шен бах цо. И цхьаболчу боьрша нахана чӀогӀа йолу, и цхьаболчарна яла а ца йолу иза. Иза меттах ваьлча йолуш ю, иза марзо эцале я меттах ваьлча йолуш ю иза. ТӀадам бу иза дукхачу хьолахь болург, иза Ӏелимчу наха ма-аллара, вукхунах къаьсташ ю иза, цунах вукхунах санна, манех санна хьожа а ца йогӀу цунах, тӀаккха иза санна напор йолуш а ца хуьлу иза, цхьа тӀадам бен йолуш яц иза дукхачу хьолахь, иза меттах ваьлча йолуш ю иза. Меттах ваьлча лелачу хенахь а йолу иза наггахь боьрша нахана. Цомгуш хилча а йолу иза наггахь. ТӀаккха Ӏелигара деана хьадис ду: «كنت رجلا مذاء», аьлла, мази чӀогӀа йолура шена аьлла. «وكنت أستحيي أن أسأل النبي صلى الله عليه وسلم لمكانة ابنته مني», бах цо. И Делан Элчанга хатта эхь хетара шена бах иза, Делан Элчан йоӀ шегахь йолу дела, и ПетӀамат шегахь йолу дела, цуьнга хатта эхь хетара шена бах цо. То есть Делан Элчан новц ма хиллий иза. ТӀаккха цундела Делан Элчанга хатта эхь хетара шена, «فأمرت المقداد بن أسود رضي الله عنه», и Микъдадига элира ша бах. Хатта Делан Элчанга, иштта, иштта, йолуш хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира бах, عليه الصلاة والسلام: «يغسل ذكره ويتوضأ», аьлла. Шен бехке меттиг йила а йили, ламаз эца ала аьлла цуьнга. Шен бехке меттиг лийча ца эша бах цо. И Ӏело баккхийчу риваяташкахь деана ша гӀелвеллера уже лийчина цу хӀуманах. То есть хӀора иза яла мел йолу луьйчуш хилла-кх иза лийча веза моьттуш. Иза как бы марзо эцар санна ду моьттуш, луьйчуш хилла-кх иза каждый раз. И тӀаккха уже гӀелвелла хилла иза, цунах тӀаккха хӀун дан деза аьлла хатта саг тӀе вахийтина цо, и Делан Элчано цунна билгалдаьккхина иза, ламаз эца деза цунах. Ламаз эца деза билгалдаьккхина, амма хи тӀе ца дужий тоже билгалдаьккхина. Ламаз эца деза цунах, хӀунда аьлча иза цунна чуьра арабаьлла тӀадам бу. Цунна бехке меттера арабаьлла тӀадам бу, иза хьатта делахь я мази елахь цунна ламаз духуш ду цунна. Ламаз духуш ду цунна, амма хи тӀе дужуш дац цунна, иза мази яларх. ТӀаккха «يغسل ذكره ويتوضأ» элира бах, кхечу риваятехь «اغسل ذكرك وتوضأ» аьлла, ву кхечу риваятехь «توضأ وانضح فرجك» аьлла, ламаз хьайя, бехке метте тӀе хи а тогӀий, бехке метте тӀе хи а тогӀий, ламаз эца элира бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха оцу хьадисгахь и Ӏелимчу наха хьахдо иза, цхьаболчара бехке меттиг йилчхьаний, то есть и цу тӀе хи хьаькхичхьаний, буьхьиг тӀе хи хьаькхичхьаний тоьий бах цхьаболчара. Дукхах болчара тоьа аьлла иза, амма имам Ахьмади мазхаб, имам Малики мазхаба, иза мел йолу бехке меттиг йила еза аьлла ду. Мел йолу бехке меттиг йила еза аьлла ду, хӀунда аьлча цхьацца риваяташкахь деана иза, цо мел йолу бехке меттиг йила аьлла, боьрша саги. Мел йолу бехке меттиг йила аьлла деана, цундела иза лийча везаш дац, бехке меттиг йила езаш ю. ТӀаккха кхузахь оцу хьадисо гойту Ӏелимчу наха ма-аллара, и ша мази юй, иза наджасат хилар. Мази наджасат ю шуна. Иза бедар тӀе кхеттехьа, иза бедар тӀе кхеттехьа, цунна бедар хийца еза шуна. Бедар хийца еза шуна. Амма мани, дукхах болу Ӏелимчу наха ма-аллара, мани наджасат яц, мази наджасат ю. Вай я хӀинца юьйцуш йолу. ТӀаккха юха иза кху хьадискахь билгало ю, и мази араяьлча ламаз эца дезаш хилар, цо ламаз дохош хилар. Цул тӀаьхьа кхузахь кху хьадискахь кхин цхьа пайда бу, и мази араяьлча бехке меттиг йила езаш хилар. ТӀаккха юха а кхин цхьа билгало ю лийча везаш ца хилар. ХӀунда аьлча лийчар отрицание ю кхузахь еана. Ламаз эцчхьана тоьар ду аьлла, лийча везаш ца хилара тоже бехке, иза билгало ю. Цул тӀаьхьа кхин цхьа билгало ю оцу хьадискахь, и мази яьллачул тӀаьхьа кехат хьаькхича ца тоьа шуна. Кехат хьаькхча сатоь, йила аьлла Делан Элчано. И хьайн бехке меттиг йила аьлла, кхечу риваятехь тӀе хи тоха аьлла хьайн бехке меттигана. Цундела и мази кехат хьаькхча тоам ца хуьлу шуна цунах, я тӀулг хьаькхча тоам ца хуьлу шуна цунах, иза йила а йиллина бехке меттига цӀано езаш ю шуна, хӀокху хьадискахь ма-дарри, кху тӀехь вай тоам бийр бу, кхин цхьа кхаа хьадис ду вай хӀокху темах лаьцна дисина. والحمد لله رب العالمين.